welcome back to my channel. So di video ini aku bakalan bikin video tentang penjual squishy. So let's get started. So jadi ini tuh kayak penjual squishy itu kayak bahasa Sunda ya. Jadi kalau kalian ngerti, maaf banget, dan jangan komen negatif, oke? So ya, jangan lupa buat di like, comment, share, dan subscribe. Squishy, dibeli, hayu squishy. Mbak, teh, bade meli. Oh, nya, abdi naiknya, nya. Nya teh, iya teh, ayah squishy mini, tapi iya teh ayah anime dina, jeung deui iya teh aya squishy campurannya, iya teh, iya shopping bag, jeung inon teh kerancang. Jadi squishy na teh boleh dipencet, ya boleh pencet teh. Jadi di dia teh aya squishy anyar. Oh ya guys, kalau kalian nggak ngerti maaf, anyar itu baru ya, oke. Yang ini nih, dan di dia teh aya diskon. Artinya di dia teh ada di sini teh ada diskon teh. Oh ini tuh. So guys, jadi aku mau pilih yang besar. Abdi pilih ya teh, jeung dipencet-pencet. Oh sok mangga. Jadi ini tuh aku mau squish. Kita mulai dari sini. Ini baru guys. Dia juga so cute. Mau ada burger. Ada emoticon ban. Slow and soft mau. Oh nyata di dia teh diskona aya baraha sih. Oh diskona teh di dia. Oh bahasa eta we nya Melayu we nya. Oh iya di sini teh diskonnya cuman 25% teh. Oke. Aku nggak mau. Tak nah. Slow and soft. Nah. So ini juga ada kapalannya. Beda nggak soft and slow. Cuman soft mau. Ada ini so cute kayak bear gitu. Sorry kalau belum mau. Ini teh heart. Mestinya ini teh heart ya. Jadi nggak mau. Sini ya. Kita pilih di sini. Ternyata di sini tuh ada squishy license. Ini. Oh ya teh, ini license kan? Oh, ini teh itu teh license maksudnya. Oh iya teh. Dia tuh hard, tapi dia tuh kayak mediumnya. Oh teh, di seukur sini harganya berapa ya? Dan di sini. Oh ini harganya cuma 1.000 dan ini 2.000 maupun license atau tidak. Oh ternyata murah ya. Mau karena cuma 2.000 rupiah. Oh ya guys, ini tuh enggak semua squishy aku tuh dibikin kayak. No guys, ini masih ada squishy aku. Mau guys. Mau slow and soft dan wanginya tuh kecil banget. Mau sorry kalau ada kaki, ada LOL, udah kayak gini guys, udah ada kret. Jadi nggak mau dulu, nanti kalau ada yang bagus. Soalnya tuh waktu itu teteh-tetehnya tuh mbak-mbaknya tuh jual squishy keliling, dan aku tuh nggak beli takut mahal, dan ternyata murah. Mau hotdog.
lumayan soft and slow. Oh, ternyata pas guys. Jadi langsung aja kita totalin. Ini teh totalin ya. Oh iya, yang ini 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. Oh ya, teh yang mini kayak gini yang di sini tuh harganya cuma 1.000 ya, karena mini banget. Berarti jadi 6.000, 7.000. Jadi ini yang mini 7.000, 9.000, 11.000, 13.000, 15.000, 16.000. Maksudnya tuh ya benar ya, 18.000, 22.000. Gak apa-apa, ini 1.000 jadi 21.000 dan diskon 22%, 22% ada jadi 10.000. Oh iya, bahas cuma 10.000 guys. Ambil uang dulu guys. Ini mbak, tadi saya ambil uang dulu. Oh iya mbak. So guys, jadi segitu dulu video dari aku. Oh ya guys, jadi segitu dulu video dari aku. Jangan lupa buat di like, comment, share, dan subscribe-nya, oke? So, thanks for watching and nonton. So, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, bye-bye.